สวัสดีค่ะ Hello everyone. G'day. I want to set up again. I want to do barbecues. I wear this top. I don't know why. It's my barbecue top and my Bunnings cap. So today we got Dad here today doing fitting a new gas stove for us. So Dad's doing that at the present moment. So we'll show you what he's doing. And I'm doing another barbecue, another lamb roast. So we'll show it to you soon. And Gail's going to show you some gardening she's been doing. I look like the green finger. I've been doing the gardening. She's the gardener. I just cook barbecues and water the garden. That's what I do. Catch you soon. วันนี้เราทำบาร์บีคิวกันอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้คุณพ่อของพอมาเปลี่ยนหัวแก๊สให้เนาะ Dad? Yep. Say hello to the camera. Oh, hello, hi, how are you going? Putting Paul's and Cow's new gas hot plate so they can. Cow loves cooking, so we're going to put it in so she can make beautiful meals like she normally does. And yeah, it should be, hopefully it'll work out okay and I'll be very happy with it. Yep. It's a lovely day and we work in a lovely environment. We've got lovely people to work for. Oh, Dad. Couldn't get better than that, so what else to... Dad's a natural. Look, Dad's a natural. He's very good on the camera. Thank you, Lovely, Father. lovely. Yeah, better get going, otherwise you have no stove, you won't be able to make food, so... จะพาไปชมสวนหย่อมเล็กๆ นี่จัดเองนะคะ You're supposed to test the gas or the 70 gas leaks before you do a job. Yeah. I mean, okay. ตรงนี้ก็เพิ่งจะเริ่มทำนะคะเนี่ย ตรงนี้มีเต่าด้วย จะเนรมิตให้เป็นทะเล นี่ก็เพิ่งเอานู่นนี่นั่นมาใส่เนาะหลายอย่าง มีบ้านเห็ดด้วย ไฟในบ้านเห็ดตอนกลางคืนจะมี อันนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์เนาะ ต้องไปตั้งไว้กลางแดด เขาจะรับพลังงานจากแสงอาทิตย์เนาะ อันนี้ก็จะปลูกไว้ทำพันธุ์เนาะ เอาไว้ทำสวนหย่อม เดี๋ยวพาไปดูตรงโน้นอีกมุมหนึ่ง นี่ พระเราก็ได้มาจากบันนิ่งนะคะ ตรงนี้เป็นแสงรับแสงจากโซลาร์เซลล์เหมือนกัน มีคนแคะด้วย ออกแบบเอง ว่างๆเนาะ ไม่มีอะไรทำโต๊ะแก้เหงาไป ก็มีตรงนี้อีกมุมหนึ่ง ส่วนกระถางตรงนี้ก็เตรียมไว้ปลูกพริกเนาะ มีพริก อันนี้เป็นโรสแมรี่เนาะ ซื้อมาแล้วก็มาลงดิน ตรงนี้ยังไม่เสร็จอะไรเลย ก็ยังดูรกๆหน่อย ส่วนต้นนี้เป็นต้นเลมอนเนาะ บาร์บีคิว ตอนนี้บ้านข้างนอกบ้านรกหน่อย เพราะว่าคุณพ่อมาเปลี่ยนหัวแก๊สให้ ก็เลยต้องรื้อของออกมา ตรงนี้เป็นต้นมะนาวบ้านเราเนาะ นี่ไงพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกซื้อมาวันนั้น ต้นละ900 บาทไทยเนาะ แล้วก็มีมะกรูดของเราด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็นผักสลัด ซื้อเมล็ดพันธุ์เนาะ มาแช่น้ำไว้ แล้วก็เอามาลงดินแล้วก็ขยายออกเป็นแบบนี้ อันนี้ที่เพาะไว้ เดี๋ยวจะเตรียมย้าย ส่วนตรงนี้เป็นมะเขือเนาะ มะเขือม่วง รกหน่อย ตอนนี้กำลังทำก่อไฟ คุณพ่อก่อไฟไว้ เนี่ยค่ะรก เครื่องมือพ่อทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ Hello again. Here we are doing a lot of lamb roast. Our favourite. So Dad's looking forward to some lamb roast with garlic and rosemary. This is a very Italian style. So yeah, just gonna. So we've got the sweet potato and veggies in there, sweet potato and baked potato in there. มีมันม่วงด้วยวันนี้ Just gonna get some of this in there. It's nice and hot. So put this on. Here we go again.
Cole's, it's nice and hot in here. This barbecue is hot. Professional. Yeah, I can look at the grip. Come on. Do many time. There you go. Oh, there you go. Alloy. Yum. My favorite. Whew. Hot. อาหารว่างค่ะ มีซาลามิ บิสกิต แล้วก็ชีสเนาะ มีชีสอยู่2 แบบ Alloy. Yum. I can't wait. Can't wait. อะไรก็รอไม่ได้ Can't สั wait. กอย่าง Can't wait. This is the cheesy boy side. This is the new one. This one new one Presenter หลับไปแล้วมั้งน่ะ Wake up Wow. Like Mark Williams say, wow. Unbelievable. Pet nip noise. This is calabrese salami, Italian salami. The biscuit's got garlic and onion, yeah. Garlic And Mercy Valley cheese. What's it? I'll try to get the back ones in. I see Saul put back under here. No way. Oh, I look nervous. You see now? Gone. Oh, don't innocent bystander. You know where they are? Up here. Yeah, we'll do washing. Yeah, we'll do washing. Really? This is local. Innocent bystander from Hisville. This is local. This is there, darling. If you look at the address, yeah, Hisville. There, right there. Yeah, we can buy from there, darling. That's good, huh? Oh, the restaurant. We go to Okay. Pizza. Winery shop. the innocent bystander. Number 1. Sorry. Go back to work now. That's one, yeah. Yum, yum. So the juice is going through the sweet potatoes. Beautiful. So they go into that there. That really is beautiful. You're making me mouth water. That's going to be very, very nice. Thank you, guys. It's going to be lovely. See you soon. That's been one of the best things. พ่ออยู่บนหลังคา ทาดา โอ้โห เบิร์นแล้ว Oh, nice. Lovely. อู้ steak cook งำ
That's all beautiful, cow. Please. Thanks, darling. Thank you. Beautiful. And that's chili. Is that Yeah. chili? Very hot? Is that very hot? This really hot. That one not so hot? This one? This one just oil. Oh, okay. That one hot, is it? Yeah. Just try a little bit. A little bit. Just a little bit. Thank you. This is my customer. Very happy. I'm the first customer. I'm the favourite customer. I'm the one that all the flies away. Looks delicious. Cows give me a beautiful lamb roast dinner, sausage, and some lovely salad. Beautiful. Thank you. Thank you very much. Enjoy, Father. I'm very hungry. I've been busy. See ya. Father do a lot of work for today. Looking good, mate. Looking Got good. some sauce? Delicious, mate. Oh, This mine. yeah. อันนี้ของฉัน Hey, where's my He said. plate? Well, that is so nice. Good. Good. Yum. Good. Oh. Hello. Thank you. Thank you. Lovely. Very nice. We're having a lovely roast dinner, roast lunch, and thank you. I'm singing in paradise. Thank you, Dad. You do it. มีมันม่วงด้วย กับมันฝรั่ง Here's your phone, Dad. Yeah, he's called some of that before. Okay. It does look beautiful. This purple sweet potato. Ta-da! Whee! คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอลิง say goodbye. See you later. Thank you for watching today. It's been a very adventurous day today. Home day, doing things at home. Gas stove, gardening, barbecue. You know, and had some lunch too. Very nice barbecue for lunch with Dad today. So thank you for watching. Please like, subscribe to the channel. We appreciate it as always. And we'll see you on the next video. Thank you. Love my t-shirt. The Joker. Pretty cool, huh? Anyway, guys, thank you very much for watching. Bye. Bye.